Kalau aku setiap malam tidur paling akhir ada yang ketawa dari luar. Ketawa siapa? Cewek, cowok? Cewek, Bang. Makanya itu semua pada verbal, ngomong semua, speak up yang dia pendem. Terus setiap malam itu ada yang dengar suara jalan kaki dari luar. Terus ada yang dengar dari plafon itu kadang-kadang duk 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 gitu. Terus ada lagi yang dari luar itu dari jendela itu, Bang. Kan di setiap kamar itu ada jendela, dari jendela ada yang garuk-garuk, seret, seret, seret. Kami pada saat itu langsung diem aja, diem.